alltaf þessi árlegi jólakoss. Oj, ég man kam fast það gaman. Þess að viðbjörslegt núna. Hvað er þetta? Satt. Sko, ekki halda að ég sé eitthvað að verja. En mamma náttúrulega lítur að hafa sínar ástæður. Heldur það virkilega? Ég veit ekki. Ég vona það. Alltaf að þú verður að hætta að jagast svona henni. Sko, ég hef næga tíma til að hugsa hana. Svo kemur fólk á spítalanum og gefur henni lyf og hjálpa mér. Ég læti ekki komast með þetta. Sko, við mamma þinn eigum hennar rétt og veitum að nýta okkur hann. Heldur þetta að gera þetta fyrir hana? Trúir þú því virkilega, ha? Þú ert aðeins fyrir sjálfa þig og engan annan. En þú ert með svo mikið samviskubit yfir að hafa traðka á henni og okkur öll þessi ár. Þú læti ekki komast með þetta. Skilur það að hana, helvítið svíblíðið.